Toqqaannartumik aallakaatitsineq maanna nangipparput. Unammisut malinnaaffigisassavut tassaapput sungaartunik kiatillit Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersoq. Unammissavaat aappaluttunik uani unamminermi kiateqartussat Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq. Uani unamminermi aqutsisuusussaq Rasmus Johansen makitsisitsereermat maannakkut unammisut aallartinnissaat utaqqiinnarparput. Una unammineq kikkut puljeminngaanniit ingerlaqqikkuttuujumaarnissaannut aamma pingaaruteqarluinnarpoq. Kussak 45 aamma Kaassassuk. Kussammiut arsartui maanga Nuummut unammiaqataasut 14-iinnaallutik maani Nuummi unammiartorput, taamaattumik paarlatsisaqarniarnikkut Kussammiut ajornakusoortitsingaatsiartussaassapput. Uanilu assimi isigisagut aatsaaginnaq nilliaqatigiittut tassaapput Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq. Tassa ivigaasaqqanik arsaaffiliortiternerat maannakkut sinerissami ingerlalequttormata uku unammisuusussat aamma tamanna malugeqqavaat. Maniitsumi arsaaffik maannakkut suliarineqaqqammersoq pissutigalugu, suliarineqartussaq pissutigalugu arsaaffimmi tamakkiisumik angissusilimmi Maniitsormiut arsaateqqamminngillat, arsaaffik mikisoq taamaallaat piffissami kingullermi sungiusarfigivaat. Maanilu Nuummi anguniunnerminni arsaaffik tamakkiisumik angissusilik taamaallaat arsaaffigereerlugu. Qasigiarmiut aamma ivigaasaqqanik arsaaffittaaqqammerput. Tamannalu pissutigalugu aamma aasaanerani sungiusarneq unikaallatsiaqattaarnikuuvoq. Ullut 14-it missiliorlutik taamaallaat Qasigiarmiut ivigaasaqqanik arsaaffimmi arsaaffittaaminni sungiusarnissaminnut periarfissaqarnikuupput. Taamaattumik aamma tamanna arlaatigut malunniuteqatarsinnaavoq. Kussammiut arsartuini maluginiagassaq tassaavoq nummer 4-mik kiatilik Kim Løvstrøm. Ukiut ingerlanerini arsaattut unammersuartarneranni malinnaasut ilisarissajunnersivaat Kim Løvstrøm. Tassa Kimmi 1972-ernisaavoq. 1989-imi inersimasuni siullerpaamik unammeqataavoq, taamanikkut Kussak angutinngikkaluartoq, taamaattoq 1990-ikkut ingerlaneranni 80-ikkullu naajartorneranni Kussammiut pissatseruttornerisa nalaanni arsaattunut pingaaruteqarluinnartunut ilaalluni Kim Løvstrøm arsaateqataasarnikuuvoq. Taassuma saniatigut inuusukkaat arlallit inersimasunut appakaakkiartortut maluginiagassaapput. Ittukusuk Isaksen taanna nummer 10-mik kiateqarpoq. Qeqqani arsamik aallartitsissalluni taakku piareersimavoq. Rasmus Johansenillu siggarnissaa maanna utaqqiinnarparput. Siggarpoq, tassalu unammineq Kaassassuup Kussaallu unamminerat aallartippoq. Ittukusuk Isaksen maannakkut arsamik ingerlatsiniartoq, Suulut Kreutzmannimit arsaarneqareersoq maannakkut Kaassassummiut arsamik tunioraallutik aallartipput. Tunniussinerliortoqarneratigut Kussammiut maannakkut periarfissarsiorput. Ittukusuk Isaksen periarfissarsiorpoq arsaarneqarlunili. Iligiittut imminnut naliniaqqaarnissaat ilimagisariaqassavarput. Unammisut aqutsisui unammineq aallartinngilaartoq oqaloqatiginerini aamma tamanna malunnarpoq. Iligiit maani Nuup arsaaffiani atuinerminnik sungiussiniaqqaalaartussaassapput, minutsit immaqa 15, 20 siulliit imminnut nassaariniarnerat malunniusimaarsinnaavoq, taamaattoqarnerani immaqa tunniussinerliornerit arlallit pisarsinnaanissaat ilimagisinnaavarput. Ittukusuk Isaksenip måli uniorlugit iserteriareeraa maannakkut Kaassassummiut arsamik aallartitsinerminni iluatsitsivallaanngillat. Siumut tunniuteriarneqartoq Peter Frederik Samuelsenip Kussammiut anføreriata iluatsingajalluinnaqqissaarpaa, teqeqquani saamerlerminngaanniit maannakkut Kussammiut arsamik aallartitseriartussanngorput. Arsamik aallartitsissalluni Søren Thorning Hansen taaka piareersariartorpoq. Kussak ukiut ingerlanerini angusarissaartarsimagaluarluni ukiut kingulliit ujaminnanniunnerat eqqarsaatigalugit takussaavallaarnikuunngilaq. Oqaatigilluinnarlugu 2007-imili Kussak ujaminnannikuunngilaq, taamanikkut sølvinnakkamik, tamatuma kingorna tassa suli ujaminnannikuunnginnamik angusartik pitsanngorteriarusunngaatsiassavaat, takussavarput una arsaarseriarneq arlaannik kinguneqartinneqassanersoq. Samuel Langep arsaarseriarnermini sakkortuallaamik naalliinera kinguneqartinneqannginnerallarpoq, maannakkullu Kaassassummiut arsamik aallartitsipput. Tassa maanna minutsit pingasungajaat ingerlareerneranni arsaq Kaassassuup assersuisarfianut qaninngornerulluni inissisimagallarpoq. Kaassassummiut arsartui inuusukaajupput, misilittaartulaartunik arlalinnik ilaqarlutik, taamaattoq inuusuttuupput, ukiut tulliit malinnaaffigissallugit assut pissanganartut. Maniitsormiut 1980-90-ikkut ingerlaneranni aamma arsaannermi angusarissaartarsimagaluarlutik ukiut kingulliit arlallit silami arsaattarnermi ujaminnanniunnernut annguttanngillat. Takussavarput ukioq manna pissartanngorniunnermi Kaassassuk 1937 aallarnerneqartoq qanoq angusaqarumaarnersoq. Arsap unitseriarnerani siumut kaamippallaalaarlugu Arne Petersen Hansen iluatsitsinngimmat Kaassassummiut maannakkut arsamik siumoorupput. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Kim Løvstrøm alianaarluni alutornartuliorpoq. Kaassassummiut ulorianavissumik isertitseriarnissaminnut periarfissarsingajalluinnaqqissaarput, ulorianartorsiuleraluarnertik Kussammiut maannakkut qaangerpaat utaqqisoqarmat dommeri siggarpoq, taamaalillutillu Kaassassummiut arsamik aallartissanngortinneqarlutik. Gustav Ostermann Egede assammik arsarnermut malinnaasut ilisarissagunarsivaat, timersoqatigiiffik Nuuk sinnerlugu. Ukioq manna assammik arsarnermi pissartanngorniuteqataasoq aamma arsaatillaqqissukasiuvoq kinguarsimasuni tunorlerni iluaqutaavissortarluni. Kaassassummiut suli taaka periarfissarsiorput. Siumut arpatassiissutigineqartoq Peter Frederik Samuelsenip qeqqanuungaa iluatsinneqanngilaq. Arlaannik pisoqartitsisoqarnissaanik noqqaannguatsiarlutik Kussammiut paarlatsissimataaninngaanniit nilliaqqappalukkaluarput, kisiannili dommerip siggartaatini supinngilluinnarpaa. Isertitseriarnerit maannamut arlaqalaarput, Kussammiut Kaassassummiullu suli maannamut isertitsisoqanngilaq minutsit arfinillit ingerlareerneranni. Arsaq inississinnarlugu målsparkissalluni Kussammiut målimiittuat Steven Skade takanna piareersarpoq. Jens Jakob Hansen. Aamma ukiorpaalukasiit Kussammi unammisartooqataavoq. Isertitseriallaqqissuuvoq maannakkut kinguarsimasunik arsaqataalluni Inuusunnerugallarami siuarsimasuni angajuni Jonas Hansen peqatigalugu aamma takutitsillualaavissortarnikuuvoq. Teqeqquaninngaanniit tamatumuuna talerpiata tungaaninngaanniit Kussammiut arsamik aallartittussanngorput. Kaassassummiuni arsartoq ataaseq taamaallaat maannakkut siuarsimatinneqarpoq. Kaassassummiut arsartuisa aqqi maanga apuunneqariarpata, atii eqqornerusumik taagorsinnaalerunnaarsivagut kisianni atii allattorneqaqqaalaartussaammata pappiarartaasuli tigunnginnatsigu, uku inuusukaarpassuummata atii sungiunniaqqaalaartussaassavunga aamma. Kim Løvstrøm maannakkut periarfissarsiorpoq. Utaqqisoqarmat dommeri siggarpoq. Kaassassummiut maannakkut arsamik aallartitsissanngorput. Maannamut minutsit qulissaat ingerlasoq. Tunioraaniarnerminni Kussammiut Kaassassuup målinut qaninnguullattaanerumaarput. Kaassassuk Kussaap målinut qanilliimisaraluarluni taamaattoq taakkua qanillisarneri Kussammiut Kaassassuup målinut qanillisarneranut sanilliutissagaanni akuttunerumaarallarput, ilummut naluttussanngorput, takanna Kaassassummiunit piareerpoq. Miki Rosing ilummut nalutsereermat arsarneq ingerlaqqippoq. Kaassassumminngaanneersoq. Qeqqanoorigaluarpoq. Jens Kleist. Seqineq maanna pukkiliartormat, seqinermooqqajaasoqalaarnera maannakkut malunnarsiartulaarpoq. Kaassassummiut maannakkut siumuugaat kia siulliuffigissanerpaa Kim Løvstrømip. Elias Rosbach tunniussereersoq. Arsarneq maannakkut ingerlaqqippoq Jens Jakob Hansen. Ittukusuk Isaksen. Periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Kisiannili Kaassassuup målimiittuata Henning Bayerip arsaq tigusinnarlugu maannakkut siumoorniassallugu piareersalerpoq, aajuna Ittukusuup periarfissarsiornera ulorianavissumik kinguneqangajalluinnaqqissaarpoq. Søren Kreutzmann qeqqanoorigaluarpoq, kisianni imminik tunisaqarani. Kaassassummiut arsaq saamiata tungaani tigullattaanerugaluarpaa, kisianni aamma malunnarpoq saamimmik arsaattartumik taakani immaqa ataatsimi marlunnilluunniit pisariaqartitsigaluartut talerpiugamik Saamitsik oqarisarlugu qeqqanoorniarnera ajornakusoortilaarpaat, immaqa aatsaaginnaq siumuinnaarsimasuuguni Peter Frederik Samuelsen isertitseriarnissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Aajuna arlaleriarsinnera takussavarput arsaq aamma katangajakkamiuk, taamaalilluni isertitseriarnissamut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Teqeqquaninngaanniit maannakkut Søren Thorning Hansen qeqqanoorivoq. Teqeqquaniit aamma qeqqanooreqqittussanngorput. Tassa Qeqertarsuup Tunuani anguniunnermi Kussak angunnikuuvoq. Qeqertarsuup Tunuani anguniunnermi Nagdlunguaq angusaqassaarnersaalluni, Kussammiut anguniuteqataanni inissittuusoq Kussammiut maani unammersuarnermut anguniarnerat pissanganartoqarnerungaatsiarnikuuvoq, målit isertinneqartut apeqqutaalersarlutik. Jens Jakob Hansen maannakkut ilummut talutsissalluni piareerpoq. Qeqqanoorneqartoq kia siulliuffigissanerpaa, Ittuk Usuki Isaksen periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Peter Frederik Samuelsen Ittuk Usuki Isaksenilu Kussammiuni maanna minutsit 14-ingajaat ingerlareerneranni saassussisarnermi malunniuteqarnerumaartutut taasariaqarput. Arsamik aallarussigaangamik Kaassassummiut kinguarsimasui ajornartorsiortilaavissortarpaat. Maannamut Kaassassummiut iligiittut imminnut nassaariniarnerusutut ikkallarput. Steven Skade, Kussaap målimiittua, maannakkut siumoorussalluni piareersarpoq. Kussak oqqummoorpoq, anori sakkortorujussuanngikkaluarpoq. Pujoq takanani Nuup avatinnguaninngaanniit ualip ingerlanerani qanilliartukumisaartoq. Pujorsarnerani anori sakkortorujussuanngikkaluartoq qanoraavoq. Muminnissaq sioqqullugu arsarnermi Kussak oqqumooqqaarpoq. Anori kisianni imatut annerusumik sunniuteqarnavianngilaq. Erfalasut teqeqquaniittut isiginnaartut takusinnaassavaat nakangangaatsiarput. Kisianni ilaatigut anorersuariataarsinnaasarpoq. Ittuk Usuki Isaksen periarfissarsiorpoq. Arsaarneqarlunili. Kaassassummiut maannakkut periarfissarsiorput. Kaassassuup arsamik ingerlatsisarnera sivisoorujussuarneq ajorpoq maannamut minutsit 16 ingerlareerneranni, suli maannamut isertitsisoqanngilaq, taamaattoq Kussammiut Kaassassuup målinut qanillattulluattaanerupput. Søren Kreutzmann arsamik aallarusseriarnialersoq tigummineqarmat Kaassassuk maannakkut frisparkertussanngorpoq. Søren Kreutzmann futsalimi nunanut allanut unammisartuni aamma peqataasarpoq. Aamma arsaatillaqqilluinnartoq inuusuttoq ukiuni tulliuttuni malinnaaffigissallugu pissanganarluinnartoq. Suli ukiukikkami pikkorittorujussuanngoraluarluni suli aamma inerikkiartorami malinnaaffigissallugu assut pissanganarpoq. Aatsaaginnarli målit tuniormagit Kussammiut arsamik aallartitsisussanngorput. Unamminerit ingerlammersulerpata qasujaassutsikkut Kussammiut qanoq inissisimajumaarnissaat aamma pissanganarpoq. Unammineq aallartilersoq eqqaareekkatsitut Kussammiut arsartui maanga pissartanngorniunnermut 14-iinnaallutik peqataajartorput. Taamaattumik paarlatsisaqarniarnikkut taamatut inissisimaneq pissutigalugu unamminerit immaqa ullut pingasut sisamat ingerlareersimalerpata qasujaassutsikkut qanoq inissisimalerumaarnissaat takussallugu pissanganarpoq. Arlaatigut sunniuteriaannaavoq qasulernerup kinguneranik. Kukkuluttornerit immaqa qasunnginnerup nalaani pisussaanngikkaluit takkussilersinnaasarput. Kussammiut maannakkut målsparkissallutik piareersarput. Steven Skade arsaq inississinnarlugu piareerpoq. Tunniunnerliorlugu Kaassassuk taamaalilluni isertitseriarnissaminut periarfissarsitinneqarpoq, tassalu minutsit 18-it ingerlareersut. Isertitsipput. Målsparkip naammassiniarnera uani pitsaavallaanngitsumik. Jørgen Peter Petersen isertitsivoq, 1-0. Jørgen Peter Petersen. Tassa unamminerup aallartinnerani Kussak isertitseriarnissaminut periarfissarsillattaanerumaaraluartoq. Målsparkertoqarnerata kingorna Kaassassuk periarfissartinneqarami periarfissaq taanna atorluarpaa. Jørgen Peter Petersen Kaassassummiuni isertitsisuuvoq, nummer 11-mik kiatilik. Kisianni arlaannik pisoqaqqeriaannaavoq. Målit uniorlugit isertitseriartoqareersoq maannakkut Kaassassummiut målsparkissallutik piareerput. Henning Bayer takanna arsaq inississinnarlugu siumoorniassallugu piareerpoq. Kussammiut maannakkut Alaba Thorning qeqqanoorooq, kia siulliuffigissanerpaa, Ittu Isaksen. Tassalumi isertigalluinnaqqissaarpaa. Isertoq dommeri siggarpoq. Ittukusuk Isaksen isertitsimmat. Unammisut naligiilerput tamarmik ataaseraarlutik. Unammineq pinaaruteqaqisoq tamanut. Minutsit 21-ingajaat ingerlareersut. Kussammiut nummer 10 isertitsivoq, Ittukusuk Isaksen, 1-1. Oqaraluaannaq arlaannik pisoqaqqeriaannaavoq, minutsit marluk qaangiummata isertitsisoqarpoq. Suu. Minutsit marluunerpulluunniit. Gustav Ostermann Egede periarfissarsiorpoq. Kussammiut maannamut iluaqutigikkumisaartutut ippaat imatut ungaserujussuartumut tunniussinerit atorpallaarnagit, qanittumut tunniussaqattaarnerit atoramikkit arsaq Kaassassiormiut arsamik tigummisarnerat sanilliullugu sivisunerumaamik Kussammiut arsaq ingerlattarpaat. Kim Løvstrøm. Sakattarneqarmat Kussak maannakkut frisparkertussanngorpoq. Kimmi siorna Nagdlunguamut ilaannguatsiarpoq, unammersuarnerit Qeqertarsuarmi pimmata. Kim Løvstrøm, aat. Aap. Ungasinaarluillu. Aamma ullut tulliuttut ingerlaneranni alutornarluinnartumik pisoqartussaavoq. Tassa Kussak aamma Nagdlunguaq unammilerpata ataatariit tassani unammissammata taamatut pisoqartarnera akuttusoorujussuuvoq. Kimmi pernera Aatu Løvstrøm Nagdlunguami arsaqataasoq. Aamma inuusuttuuvoq assut isikkamik arsaannermi piginnaasaqarluartoq. Kiminngaanniit taanna kingornussarisimanera eqqoriaannarsinnaavara. Tassa. Suu. Kaassassiormiut arsamik ingerlatsiniarneranni naalliisoqarmat maannakkut Kaassassuk frisparkertussanngorpoq. Sukkasuumik. Philip Holmene arsaq. Arsarooq unitsilluaqqaalaariarlugu aatsaat aallartinneqassaaq. Dommeri Rasmus Johansen kussersorpoq. Dommeriusoq ukiorpassuarni aamma Nuummi arsartartuuvoq. Arsartartuunikuuvoq. Massakkut utoqqasaani aamma arsartarunarpoq. Gustav Ostermann siumorivoq. Kussammiuni tamanna siulliuffigineqarpoq. Kaassassuk frisparkertussanngorput naallerneqarmat. Aammalu dommeriusartoq arsaqataavoq. Tassaasoq. Taaguutaannaatigut nalunnginnakku qanormaa. Aap, Jens Kleist. Kaassassummi aamma arsaqataavoq. Philip Holmene. Qeqqanooraluarpaa. Målmandip tiguinnarlugu. Minutsit 25 ngajaat ingerlareerput. Tamarmik ataaseraarput. Kaassassuup isertitani akikinaangaatsiarpaa. Målsparkertoqarnerani, isimmitsinerliortoqarnerani Kaassassummiut arsartuisa ilaat tunineqarmat taamaalilluni. Kaassassuk isertitsivoq. Kisiannili aatsaarluinnaq Steven Skaabe Kussaap målimiittuata siumorilernermini arsaq annissimammagu straffesparksfeltiminngaanniit, titarnerup killerpiannguaninngaanniit maannakkut toqqaannaq iserteriarneqarsinnaanngitsumik Kaassassuk frisparkertussanngorpoq. Siggarnermini dommeri ingerlaannaq tallini kivippaa. Taamaattumik uani siggalernermini kivissimaannartussaagaluarlugu. Kivissimanngilaa kisianni arsartut tamanna takoreeramikku toqqaannaq iserteriarneqarsinnaanngitsoq tunniuteqqaarsinnarlugu aatsaaginnaq Kaassassummiut isertitseriaraluarput. Kussak målspark qutsiakkut. Arsaq Kaassassummiuni siulliuffigineqarmat. Arsaarpaat Kussak. Isertingajalluinnarlugulu. Periarfissangaatsiarsuaq. Peter Frederik Samuelsen, Kussaap anføreriata, pissarsiarigaluarpaa. Qiimmassaarpaluttup nipaa arlaasa ilisarissappassuk tupinnanngilaq tassa Kussammiut Taamani pissatseruttornerisa nalaanni siukkaq oqilalluinnartoq Jonas Hansen Kussammiut arsartuini aqutsisooqataalluni maannakkut unammersuarnerni alianaarluni peqataavoq taamaalilluni. Kiti. Miki Rosing. Assorsuaq ukua Kussammiut arsartui marluk malittuinnarni normullit. Ittukusuk Isaksen normu 10-mi kiatilik, taavalu Peter Frederik Samuelsen normu 11-mi kiatilik. Assut arsalerillaqqipput. Sukkallutillu. Kussak. Søren Kreutzmann. Nicky Petersen, 37-mik normoqartoq. Kimmip soorlu nissuni kivippallaalaaraluaraa aatsaaginnaq arsap peerialernerani. Kisianni dommeri sikkanngilaq. Aamma malunnarpoq aajuna arriisinnera takussavarput, aqutsisoorunarlugu qanoq qanitsiginersoq aajuna tallini ingerlaannaq kivippai, piaarinagu taamaalilluni nalunaarniarlugulu sooq. Tassa ulorianavimmik Kaassassummiut periarfissarsigaluarput. Tassa Kussamminngaanniit normu 17-imi kiatilik Samuel Lange. Futsalimi sineriakkunni Nuummi arsartarpoq. Arsaq pilerngунnerani uppippoq. Aap. Kaassassumminngaanneersoq. Jens Jakob Hansen isilittaartuukasiugami timini atorlugu taamaalluni arsaarpaa. Kisianni suli ulorianartorsiornerat qaangiutinngilaq. Philip Holmip periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Soorluuna uani straffiusinnaangajaavikkaluarpoq kisianni arsaq pilerngorpaa. Balanceerulluni suulut orluinnarunarami aamma inuttaa dommerimut naammagittaalliunngilluinnarpoq. Suu. Imatut balanceerunnerup kingunerani orlulluni taamatut pinnguatsiarami. Minutsit 29 Kussammiut nissuni soorlu kivikkaluaraa aatsaaginnaq ilumut nalutsinermini. Omkastiungajaavikkunaraluarpoq aatsaaginnaq Kussammiut ilumut nalutsinerat. Sulili siuarnerullutik Kussammiut ilummut nalutseqqittussanngorput. Noah, qasseqassernissaani illit eqqoriarsinnaaviuk? Tassa nalunarluinnarpoq. Immaqa Kussak pingasoraarluni Kaassassuk marloraartoq unammineq naammassineqarsinnaavoq maannamut Kussammiut arsarneq aqunnerugamikku Kaassassuk soorunami ulorianartunik saassussillattaagaluarpoq kisianni maannamut Kussammiut uku inuusukaat aalassarillutik assut qiimarpalullutik arsaramik takussavarpummi suli unammineq sivisoqaaq minutsi nalunaaqutaq akunnera inulaannguarlugu suli arsaattussaapput. Suu. Muminnissamut minutsit 15-iujunnaarput. Minutsit 45 kingulliit ingerlaneranni qasulerneq malunniutilissappat takussavarput Kussammiut arsarneranni qanoq tamanna sunniukkumaarnersoq. Maannamut arpaqattaangaatsiarput Kussammiut. Kisianni aamma iluaqutigivaat tunnioraannerit ungasimoorpallaanngitsut qanikannersunut arsaq tunniuttarlugu ingerlagamik ilaatigut sivisulaartumik arsaq ingerlassinnaasarpaat. Søren Kreutzmann siumut arpatassiivoq. Kisiannili målimiittuusup Steven Skadep maannakkut arsaq siulliuffigereerlugu siumoorpaa. Arsaq Kussammiunit attorneqarmat Kaassassuk. Søren Kreutzmann. Arsartinneqarpoq. Søren Kreutzmann assorsuaq salerillaqqippoq. Sukkasuukasiusarpoq. Sakattaasoqarsimasoq dommeri naliliivoq, imatut sakattaaneq sakkortorujussuanngikkaluarpoq. Aamma isikkamik arsaannermi timi atorlugu aportaannerit ilaatigut atorneqangaatsiartarmata soorlu. Kussak periarfissarsivoq. Kussammiut målingaalluinnarput. Suu, tassa eqqartuleruttorlugu una, nuna tamalaat unammiuaartarneranni, atorneqarsinnaatitaakkajuttarmat timi atungaatsiarlugu arsaarniuttarneq, ilaannikkut nunatsinni pissartanngorniunnerit ingerlatillugit tamanna ilaatigut dommerit ilaanni unitsiarneqartarpoq. Dommerit killiliisarnerit qanoq timip atorsinnaatiginerit ilaatigut assigiinngilaarsinnaasaramik. Kaassassummiut maannakkut frisparkerput. Søren Kreutzmannimut. Suulut talerpiugami taamaattumik arsap qeqqanoorniarnerani, taakkuna saamiata tungaatigut ingerlassinnarlugu, talerpimmut arsaq inissinniaqqaalaartaramiuk taamaattumik maannamut, taanna ima oqarsinnaavoq kinguarsaatigilaartarpaa arsap qeqqanoorniarnerani aamma unamminerni siuliini takuarput, talerpimmik arsartartut, arsaattartut, taakani saamiata tungaatigut ingerlatsigaangamik qeqqanoorniarnerani talerpimminnut inissinniaqqaartaramikku taamaattumik tamanna kinguarsaatigilaartarpaat saamiit amigaatigineqallattaalaarput. Kussak. Arsamik paarsipput. Kaassassukku arsaq tigugaluarlugu. Tassa taanna Kaassassuup maannamut iluatsippallaanngisaa, ungasianut tunniusseriarnerit arlalitsigut Kussammiunit siulliuffigineqartaramik. Suu. Iserteriarnerpaa, qeqqanoornerpaaluunniit Alapap, Alapa Thorning. Måleriarpasikkaluartoq. Aap. Minutsit 35-ngajaat ingerlareerput. Kussak. Periarfissarsingajapput. Ilummut siumuinnaq aallarussinnissaanut aamma periarfissaqaraluarpoq. Taakunga qeqqatungaanut saqeriarnissaanut. Saqeriarnissaanut, saqerianngikkallaalaarlugu immaqa siumuinnaq aallarussimasinnaajunnaaraluarpaa. Suu. Alapa Thorning ilummut nalutsivoq. Kaassassuk. Kaassassummiuni isertitsisuusoq. Jørgen Peter Petersen. Søren Kreutzmannimut. Aarit saamimmeersinnaasoq aamma takugaluarparput qulaallu illu. Ittukusuk unamminerup aallartilaarnerani takussaasorujussuanngoraluarami soorluuna minutsit tallimat kingulliit. Imatut takussaavallaarunnaamisoq aamma, ukiut arlalialunngorpai Kaassassummi sungiusaasuusup Ole Martinsenip sungiusaasuulluni aamma sungiusaasutut misilittagartusiartorami kina paasariaqarnersoq eqqartorsimassavaat. Miki Rosing, saamiata tungaani Søren Kreutzmann, qeqqanut ingerlateqqillugu. Arpatassillugulu, kiserngorluni, Kaassassumminngaanniit, periarfissarsingajavilluinnarpoq. Søren Kreutzmann, periarfissarsiorpoq. Periarfissangaatsiaraluarpoq aatsaannaq Jooru Piitaq. Miki Rosing illuatungerpianut nuullugu. Nuullualaavippaa. Qaqqanoriarneqartoq. Iluatsinneqanngilaq. Jakob Petersenip qeqqanoriakki iluatsippallaanngimmagu. Maannakkut soorluuna Kaassassuk qiimmakkiartortoq unamminerup aallartinnerani Kussammiut Kaassassuup måliinut qaninngornipilussuugaluaramik maannamut minutsit kingulliit Kaassassuk arsamik siumut aallarussillattaavoq. Ittukusuk Isaksen maannakkut periarfissarsiorpoq. Gustav Ostermannimit asserneqarluni. Philip Holmene periarfissarsiorpoq kiumukanneq tunniullugu. Jakob Petersenimut, Philipimut. Talerpiata tungaatigut. Utaqqivoq arsaq malillugu aallarsimasuuguni. Aallarsimasuuppat linjedommeriusup erfalasuaqqani kivisimassagaluarpaa. Tassa. Minutsit qutsiakkut arfinillit sinnilaarlugit amigaataapput. Kussak periarfissarsingajaapput. Ungasiani Saamuk tunniulluaavikkaluarpaa. Søren Kreutzmann illuatungaanut tunniullugu. Kilaasiugunarpoq ila. Aap, Claus Egede. Claus Egede. Målmandiusaraluarpoq taanna. Kalaallit Nunaat akunnaffeqanngitsoq. Suu. Aamma tunniutiinnarlugu akiani. Kiserngorulluinnangajappoq. Tunniussaa målmandip tassa tungaanoorpallaalaarami. Peter Frederik Samuelsenikkut Ittukusullu kinguarsimasunit ungasillivallaarnaveersaagassaamik arlaannik tunineqaallakkunik isertitseriarnissamut periarfissarsiullaqqikkamik ilungersuatitseriaannaasarput. Tunniuteriarneqartoq maannakkut iluatsinneqanngimmat Henning Bayerip arsaq tigusinnarlugu siumoorniassallugu piareerpoq. Dommerip minutsinik ilassuteqangaatsiarsimanissaa ilimananngilaq, unammineq imatut annerusumik uneqattaanngilaq, arsamik aallernerit eqqaassanngikkaanni. Qujanartumik maannamut annernernik takunnginnatta suli uani unamminermi, unamminerup unitsikkallartariaqarneranik pisariaqartitsiffiusunik. Taamaattumik dommerip sivitsuingaarsimanissaa ilimanarpallaanngilaq. Taamaammat minutsit tallimat missiliorlugit qaangiuppata mumissapput. Ittukusuk Isaksen iluatsitsingajalluinnaqqissaarpoq. Assorsuaq oqilavoq qanoq dommeri tikkuarpa. Målmandi aporamiuk qanoq pisoqarsimanerpoq. Aajuna. Qeqqanoorlualaavikkamiuk. Kiinaa arsamiguna kiinaatigut eqqoraa. Tassa ajoquteqanngilaq. Målsparkiuinnaq. Naa, hjørniussaaq målmandi eqqorsinnarlugu arsaq animmat. Immaqa frisparkimik tunineqarsimavoq. Aatsaat kiinarortittumik frisparkimik junilimi takugu. Uangaillu. Målsparkertussatut nalilersimavaat. Maa immaqa taanna målmandi eqqornerata kingorna imaassinnaavoq Ittukusuup arsaq attoqqissimasinnaagaa. Philip Holmene talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Kaassassuk arsaq tigoqqippaat. Kaassassummiit malunnarpoq. Søren Kreutzmann. Iluatsisimaarnerujartorpaat Kaassassummiut. Sukkasuumik ungasinngitsumut tunniuteqattaalaariarlugu arpatassiinerit arlallit Kussammiut kinguarsimasuinik ilungersuatitsillattaalaalerput maannakkut. Suu. Jens Jakob Hansen. Avammukanneq tunniullugu. Alapa Thorning. Miki Rosinghikkut Gustav Ostermann Sørensen. Immaqa Gustav Ostermann Egede. Egede. Immaqa qasutitaalaarniarunarput. Kussammiut siuarsimasui assut arpatsitaasaqattaarput. Uku inuusuttut Peter Frederik Samuelsenikkut Ittukusuk Isaksenilu qasujaappaseqigamik taamatut arpaannassappata Kuutakkut Mikilu anersaartortitaangaatsiarniarunarpoq. Suu. Kussammiut saamiata tungaatigut. Qeqqanoorlugulu. Målmandip arsaq tiguinnarpaa. Minutsit 43 ingerlareerput. Unammineq naligiiffiuvoq. Dommerip sivitsuerujussuarsimanissaa ilimananngilaq. Minutsininnguaq marlunnik sivitsuivoq. Immaqa arsamik aallertarneq taanna pissuteqarnerusimassaaq imatut arsarneq tuneqattaarnikuunngimmat. Talerpiata tungaatigut. Kim Løvstrøm. Kimmi 2002-mi pissartanngorniunnerit Ilulissani pimmata arsallammat toqqagaanikuuvoq. Kussak. Tassalu isertitsivoq. Peter Frederik Samuelsen isertitsivoq. Mumilluinnalernermi Kussak siuarpoq. Kaassassuk uani unamminermi siuaqqaartuuvoq. 1-0-mut. Tamatuma kingorna Ittukusuk Isaksen isertitsivoq. Aammalu tassa maanna mumilluinnalernermi Kussammiut anføreriat Peter Frederik Samuelsen minutsit 45 siulliit aamma takutitsilluaqisoq isertitsivoq, uani målmand periarfissinnagu isertitsisoq takuarput. Arsarneq aallarteqqippoq. Kaassassummiut kinguarput. Kaassassummiut muminnermi eqqartugassaasa ilagissajunnersivaat ukua nummer 10, nummer 11-lu Ittukusuk aamma Peter Frederik Kussamminngaanneersut qanoq qaninnerullugit paariniarnissaat aaqqinneqarsinnaassanersoq. Arsap siulliuniuffiginerani kanaarnaveeqqummiikkuunnguatsiarpoq. Philip Holmene aamma Kussammiut arsartuisa ilaat normuatigut takunngilara. Aajuna. Assip ungataani, ungatinnguani pigami taama pisoqarami. Takanna suli Philip Holmene nalavoq. Sakkortungaatsiartumik kanaarnaveeqqummikkut imminnut eqqoramik aajuna patissimasaata nalaa takusinnaavarput. Samuel Langilu arsap siulliuniuffiginerani imminnut eqqoramik. Takanna Philip Holmene ajoraluartumik anniarpasingaatsiarpoq. Muminnissaq sioqqullugu arsaannermi Philippi ajunngivissumik taakani talerpiata tungaatigut arsamik aallarussisaqattaarpoq. Neriunniarta annerpallaanngitsoq unamminerit tulliuttut ilaaqqissasoq Philippi Kaassassummiunut. Takanna anniarpaseqigami soorlu taarserneqarnissaa pisariaqarniannguatsiartoq ajoqaaq. Akiutinik noqqaasoqarpallappoq. Taakku Philip nikuikkaluarpoq kisiannili tusiaqigami unamminerup sinnera soorlu peqataaqqissinnaanavianngitsoq. Inuusuttorsuaq aamma arsaannermi siumukarlualeruttortoq. Unamminerit tulliuttut peqataasinnaajunnassappat uggornassaqaaq, takussavarput, Immaqa kanaangaatsiaannarsimanerpoq. Suu. Uani imatut ujallunik annerusumik annersitsisimanngikkuni imaassinnaavoq unamminerit tulliuttut unammeqataanissaminut piareeqqissinnaassasoq, taanna neriuutiginiartigu. Miki Rosing qeqqanoorivoq. Målmandi naatsorsornerluarlugu. Anaavik. Periarfissartikkaluarpaa Søren Kreutzmann. Kaassassummiut arsaq ingerlaartippaat. Saamiata tungaaninngaanniit Miki Rosing arpatassiivoq. Aammalu iluatsitsinermik. Akunnattoorpoq. Målingajalluinnarlutik. Suu. Kimmi orlungajaqqammat immaqa isertitseriarnissaminut piareerluarnerulaarsinnarluni iserteriarsimasinnaagunaraluarpaa aatsaaginnaq. Philippip passunneqarnerata nalaani unammineq uninngatinneqarnikuummat minutsit marluinnarnik sivitsiusoqaraluartoq. Immaqa suli minutsi missiliorluguluunniit ingerlareerpat dommeri Rasmus Johansen siggarumaarpoq. Tassalu Mumipput Kussak marloraaqqalluni siuaqqavoq. Kaassassummiut ataaseraartut, Kaassassummiut isertitaat Jørgen Peter Petersenip isertippaa. Muminnermi oqaluutereerpata maani Nuup arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit nipangerallalaariarluta.